Afternoon bantu bakuGompo, besithethile ke tata bakuGompo sathi saba nembizo, imbizo sakuyibambela kweli liwa lakuGompo. Sizawuqalisa nje ngoxa siqalisa noko ukunikeza intlonipho kwabantu abahambe kule ndawo bafika kwesi sigaba, abo sithela ngabo zii-ancestors zethu, our-forebearers, abantu abasenze into yobana sibe siyaphila thina, ngamathambo abo la ebehamba apha. So andikwazi ke kuyiqala ke intlanganiso efana nalena ngaphandle kobana ndikwazi ukhahlela, ndikwazi uthoba umnqwazi wam xa ndizawuthetha kule ndawo ehlonipheka kangaka nabaphantsi. So lo mnqwazi ke ndifuna ukuba abantu bayazi uba ndiwukhululela njengomntu ongutata onentlonipho kwabanye abantu bangootata. Uhambo lwethu ke lokuza apha ke kule Gompo besilithethile ke nabahlali balapha, ootata balapha, saba-invayitha. Imbangi yokubana sibe siyaba-invayitha yinto okokubana sinomcelimngeni, umcelimngeni onokwenza nabokufika ofuna ootata. So kulo mcelimngeni ke ngoku sifumanisa ukuthi sineenkokheli zethu zalapha kule country yethu iSouth Africa ezisuka kumhlaba waseKwaZulu Natal. Niyazi ke musi into yobana iSouth Africa i-divided according to the boundaries ezizii-provinces. Thina ke sibe ngabalapha ephondweni, ibona ibe ngabaseKwaZulu Natal. Kodwa ke babonakala njengamadoda awuqhubela phambili umcimbi wabokufika, esiyithakazelelayo nathi xa sibona abantu besiza besithi singalincedisa njani. So isenze uba sifune uphakama nathi singootata loo nto yobana ke sizonyathela kulo mhlaba wee-ancestors, sizonyathela kulo mhlaba wezinyanya, apho babenqula khona, apho sithi xa befikile bafike imiphefumlo yabo ikhululeke. Ile ndawo kuthiwa kuGompo Rock or Gompo Hill or Gompo Gompo Mountain or Gompo Cliff, loo nto uzawukwazi ukuyibiza ngayo. Sithi apha ekuhambeni kwethu ke kwathi kanti sizawuba owona mmangaliso engazange siwulindele ukubana ayakwazi amanzi ukuba ubuyele emva, aninikeze ithuba lokubana nihambe nizokwenza le nto nizoyenza. Nakugqiba ukuyenza ke niyazi ukuthi sithathe ngokungathi siyamkelekile xa la manzi eyabuyela umva. Ndize apha izihlandlo ezinintsi kufa into yobana kube kanti kokokuqala into yobana ndibone uba kuthi kanti kuyahambeka apha. Kangubana uba umntu angajonga azise amehlo akhe phaa njengekhamera ifika phaa, laa ndawo igcwala amanzi la, soze ubone kukho ubone i-rock ihlelo lahlobo phaa, kuye kugcwala amanzi kulaa ndawo leya, ungayiboni nobana kukho i-rock. Although ke la manzi ke fika abethe phaa, le ndawo njengoba ayibetha la manzi, le ndawo bekusithiwa kuGompo, kuba bona xa ujongile phesheya phaa yayindawo besima kuyo leya, beyibukela into xa isenzeka uba nanga la manzi ayagompoza apha. Qha ke kuba nathi siqala ukuba sibe lapha sibone ezinye iindawo ezintsha ukuthi kanti kukho into ofana nento egompozayo ephaa ingathi iyakheyiva. Uba uhambisa amehlo akho wasondeza phaa ngekhamera ukuba nantsi into etshonelayo phaa, amanzi amane engena kuyo kongathi kuthiwa ntoni, ikheyivu kanene, ingathi yikheyivu engena amanzi leya phaa. Ndiqala nokuyibona because zange thina ke sime kulo mhlaba. Ndicinga ubana bambalwa gqithi nabantu abathathe iifoto behamba kweli cala beyibona le ndawo, uba xa ukweli cala ubona njani xa ubona kwelaa cala lingaphaya. So ke bootata, size kule ndawo kubana sizohlonipha kuba ngumsebenzi omkhulu lo esizawuhamba sisebenzisana neenkokheli zakwaZulu. Besisithi masize apha ke sizonyathela, sizokhahlela ukubana sizawuba nohambo ngokuba kuyabonakala ukuthi olu hambo lwethu alifuni thina bantu basephondweni kuphela, lifuna sidibaneni singabantu bamaphondo wonke sithethe ngalizwi linye. So besisithi ke ngoku size apha malunga naloo nto ukuthi siyafuna ke ngokuba sizocela apha kuni ningootata, nizii-forebearers, ningabantu abawuhambileyo lo mhlaba, ukuthi sizawuthatha olu hambo sicela into yobana nibamkele abantu
bakwaZulu. Ningothuki xa siyawubabiza ngenye imini bazothetha apha, ningabazi ukuthi yeyiphi ngoku le language singayaziyo, kanti ngabantwana benu nabo aba, sikunye. So kukuzongcengceza nokuzokwazisa ukuthi kukho abantu abasuka kwezinye ii-province kwamanye amaphondo esinqwenela ukubamkela babe kunye nathi kule hambo sabe sinalo kuze bazofika kule ndawo kuthiwa yiGompo Rock. Ii-proposal zethu besizoziqala ke namhlanje, ii-proposal ebesizoziqala sizongcengceza kuno ukuthi sekunje nje sonephi singootata, sizele loo nto akuba sekunje nje siye sonaphi singootata, siyiphose phi le nto singootata, kwenzeka ntoni ukubana sibe kanti sizibona sikule meko sikuyo ngalo mzuzu. Sibone ukuthi abantu bokufika bayasi-overpowerish, abantu bokufika abazenzela unothanda, akusekho mntu ukwazi ubona ubana hayi mandifikele apha kuwe endlini ndisesisicelo sokubana ndihlalisane nawe kakuhle. Ngoku siyabona into yokubana bayasigubungela, basebenzisa namandla obunganga babo ukuthi bangawuthatha nalo mhlaba bethanda. So sizoqonda ubana inoba sonephi, sithe apha ekucingeni ke nalapha ekuhlaleni sathi xa sidibene singamadoda sizoyishukucani ke into yobana sonephi singamadoda, ebanga into yobana sizibone sikule position esingathi ingaba asinamandla atheni. Into yokuqala esiyibekile ke apha ekoneni kwethu, sifumanisile ukuthi asikwazanga kuyenza le nto niyenzileyo ningookhokho, into yokubana nizigcinele oonkosikazi benu. Isoyisile loo nto singootata ukubana sikwazi ukuzigcinela oonkosikazi bethu. Siye sashiywa yimizwa, sashiywa zinto zomhlaba, soyisakala ukuba sizigcinele oonkosikazi. Loo nto ke isizisa kuloo nto yokubana sizongcengceza ukuthi ingabantwana bethu bangamadodana bangathi xa befika apha bafike bayazi ukubana funeka bezigcinele oonkosikazi babo. Ukuzigcinela unkosikazi wakho ke kuba mawenze njani? Ukuzigcinela unkosikazi wakho, into yokuqala esiyingcengcezayo kumntana oyindodana ukubana siyamcela ukuba umntana oyindodana makahlale enyulu. Lelo lizwi sizolishiya apha kulo mhlaba wakuGompo, lelo lizwi sizolishiya apha kwezi ntaba zakuGompo, uba sizocela ukuba umntana oyindodana makazigcine enyulu ukulungiselela unkosikazi wakhe ozabe ezigcine enyulu for yena. So sizongcengceza sizozisa eso sicelo kulaa mawa wakuGompo, kuba siyabonakala uba siyilahlile iimfundiso nasinikeza zona, nanizigcinele zona for abantwana abasithi kuba nina ngaphambilini sasiyazi uba nanazi nizigcinela unkosikazi benu, nizigcina ninyulu. So lilizwi lokuqala esilishiya nani bokhokho bethu, zinyanya zethu, ukuthi sizozicelela ukuba ingaske ningasigayida into yobana abantwana bethu sibafundise ukubana bazigcine benyulu for oonkosikazi babo. Sizothetha ngootata kwangoku, sisamile ngoomama, sisaqala ngootata ukubana sifundise abantwana uba bazigcine benyulu for oonkosikazi babo. Sicinga into yobana le nto ke asiyoze sizibone sine-unplanned pregnancies, sine-unintended pregnancies. So yiyo ke le nto esizisa apho ubana first into yobana sawubona uba asizuba nayo into yobana abantwana abenziwayo ngoku abaplenwanga. Asizubona ke abantu xa bengaplenwanga, sakhe sibone xa bengaplenwanga abantwana, xa bepleniwe abantwana ubana siyawuba nayo na i-poverty kwisizwe sethu. Yiloo nto sizofuna ukuyifumana apha, sizodayiseka loo nto ubana sigqutywa yindlala kweli phondo sikulo ubana abantwana benokwenziwa bepleniwe, benziwe ngenjongo, kukho utata nomama be-committed kwi-cause yomntana wabo uba saze sizibone sinentlupheko na kwiphondo lethu. So sizoshiya loo myalezo bokhokho bethu, sizoshiya loo myalezo zinyanya zethu. Siya kwisigaba esilandelayo, unumber 2. Sizongcengceza, sizothumela i-apology koomama bonke. Kuthiwa yi-Father's Day namhlanje. Kangubana sithi sisezawuba nayo yethu i-Father's Day, i-Father's Day of the oppressed. Lena i-Father's Day
iseyonongxowa yemakapitali lena iFathers Day yabantu abanemali abaza kupotopotoza unkosikazi babo, banikeze unkosikazi babo imali, banikeze abantwana imali, babanikeze ii-resources bapotopotozwe. Thina ke abantu ba-oppressed sisacinga ubana funeka sibe nalo usuku ofuna sisetile for eyethu iFathers Day. Kodwa ke sifike ngale mini yeFathers Day yonongxowa namhlanje, nalapho asithi kunonakeleyo, iselusuku olisebenzileyo esilisebenzisa for the good use. Kodwa ke sisayiplene eyethu iFathers Day. I-proposal ke yale Father's Day sisangena kule apology ukuthi siyayibawola le Father's Day ibe nge-20 kaSeptemba. Injongo zika-20 kaSeptemba yinto yokuthi nge-22 and 23 yimini apho iSouth Africa okanye iAfrika okanye iSouthern Hemisphere ifumana the longer day than any other day of the 365 days in the year. So that day is the day esicinga into yobana eyasekwayo phofu nini bokhokho ukuthi yimini yenzalo yelanga laa mina nge-22 okanye nge-23 ukuthi yimini apho niselebreyitha unyaka omtsha kuba uyaphela unyaka odlulileyo. Niwubona ngantoni? Niwubona xa kuvela ilanga isuku liba lude kunezinye iintsuku, nathi iyaphela ngoku unyaka uqala unyaka omtsha. So ngalaa mini ke ngoku sifuna sibe neFathers Day nge-20th, nge-21st silungiselele oomama ukubana sibalungiselela uba sibenzele iintente kwiindawo ezifana nezi apha kuGompo. Nakwezinye ke ezawukhethwa ke ezinobekwa ubana singabeka iintente for oomama bakwazi ukufika. Xa befika oomama bafike belungiselelwe sithi kuloo ndawo leyo. So lelo suku silicebayo ukubana sabe sithi siqhawula unyaka thina, simqhawula siwulungiselele oomama xa befika nabantwana, bafika indawo isulungekile into yobana bangafika bazohlala nathi babhiyoze nathi for ukuqhawula konyaka wange-2030. I-apology yam ke ngoku iselapha koomama. Sibabukela oomama besafarisha, akho nto siyenzileyo. Basinikeza amandla oomama ukuba masiphathe eli lizwe. Instead sabangcikiva senza izinto zawesi for bona. Akusho uba ngoku oomama baphela bethandana nabo ukufika ngakuthanda, kuba sibonise ukuba asinankathalo kwicala labo. Sonile ngokubana singayenzi iimfundiso zenu, singazilandeli iimfundiso zenu. So size apha sizongcengceza sithi sifuna into yobana xa ifika kumntu ongutata le ncoko siyibambileyo ngalo mzuzu, azifune umntu ongutata ukuthi ndingenza njani uba ndenze kakuhle for umntu ongumama osecamkwam. So seso singcengcezo esithi sicela nihambe nathi abantu ootata bayirisive positive le nto siza nayo, bangathathi njengobana siyagxeka ukubana siyalungisa ngokubana besimoshile. Bekukho utata kwi-First Democratic Country yethu, wesibini yangutata, owesithathu wangutata, wesine, ngowesihlanu ngoku uPresident Ramaphosa isengutata. So it means that basene-hope, basene-confidence to us oomama. Into ileli kuthi uba masenzeni right by ourselves. Kanganangoku uba ithemba lisabonakala ubana basafuna ukusivotela oomama kuba basebona ithemba kuthi. So sizongcengceza ke sisithi iintombi zenu, abantwana benu, abazukulu benu abangamantombazana asenzanga kakuhle. Siyafuna ke ngokubana sizifune sizokwazi ulungisa. Siya kwisigaba esilandelayo sesithathu. Apha siphethe umcimbi olapha kweli saka. Siphethe umcimbi olapha kweli saka. Siphethe umcimbi olapha kweli saka. Hayi, ndizawukhupha ibenye. Ndizawukhupha nje ibenye. Siphethe nje umcimbi olapha kweli saka. Kodwa ngathi ke ndikhupha linkulu, mandiyibonise nje nale. Yile nto kuthiwa yingqayi le. Yile nto kuthiwa yingqayi le. Mandikhuphele engathi inkulu. Mandikhuphele ingathi inkulu so that
nizobona lo msebenzi. Nantso ke sizise le ngqayi. Le ngqayi ke kukhulu ukubaluleka kwale ngqayi. Yingqayi ke yayithwalwa ngoomama beyokha amanzi le. Yingqayi yayihlala ezindlini le. Yingqayi yayisisibane sezindlu le. Yingqayi yayibonakalisa uba kuyaphilwa kule ndlu. Kona okubalulekileyo le nto ke ngumfuziselo ukubonisa uba oomama intsebenzo ababenayo kwisosayethi yile nto siyibona ngale ngqayi. Ingqayi yile nto oomama bathi xa behleli bebona simane sibaphathela amanzi ngamaqanda enciniba babona uba siyadlalisa. Yintoni na le nto yenziwa ngootata? Abasazi na ootata uba sinabantwana nathina apha. Abantwana funeka betyile, abantwana funeka besele, abantwana funeka behlambile. Inintsi yosebenzisa amanzi for into yokubana kumane kusizwa namanzi ngamaqanda enciniba. Bathi xa behleli phantsi babona udongo oomama, balibumba oomama udongwe. Bayenza into yobana makubekho ii-containers ezisezindlini ezizakwazi ubekwa, bazihombisa ke zabukeka zayile nto ii-containers. Yayinto entle mbejembeje njeya. Bebonisa ukuthi nanku umsebenzi wethu esakubonisa thina in the whole world. Asitsho ubana siwubonisa ngokuthetha, siwubonisa ngemisebenzi esiyibekileyo phaa. Wawuthi xa ungena emzini, umzi ongena calabash uyazi uba akho mama apha. So sizama ukubuyisa eso sidima emizini ukubana ndlu nganye enomfuziselo umntu ongumama, ndlu nganye enomama. Wonke umntu ongutata abe nayo indlela yoba ayifumane ikhalabashi, azawukwazi uba agifte ikhaya lakhe ngayo. Yikhalabashi ke le esithi izandla zabazukulwana benu, izandla zegeneration yenu boomama ziye zafikela nalapha kuthi. Safika sazibambela nathi sathi sihamba nayo le nto naniyishiye nathi. So koomama abahambele le jeni yokuba bathi make sure ukuthi alife eli lifa lengqayi, silapha ke ngokuzoqhubeka nalo sizolivuselela ukuthi khaya ngalinye, bhizinesi nganye, mzi ngamnye siwubone ufikeleleka uba nayo ingqayi. So ingqayi ke bethuna siza kuzenza into yoba zifumaneke kwimizi yonke. Umntu oyifunayo ingqayi ayazi uba uzawukwazi ukundikhontacta, ebhalwe ephondweni, ebonisa ubana singabantu abasuka kwiphondo lethu, aba-rooted to the roots zamakhaya ethu, ababaxabisileyo oomama, abakwazi ukuza nento enkulu engumfuziselo engaka. Kangubana bongakhangela uba nazintoni iinveshini ezenziwe ngumama oyi-African omnyama, uyawukhangela uncame because yinto eyafihlwayo kubantu bangoomama uba bona banengqondo, but they can do as much as we can do as men. So ndiyacela ke into yobana siyilungiseleni ke into yekhalabashi ukuthi siyazi ukuthi ngumsebenzi kamama lo. Umntu ongutata ongenanxaxheba ukubana azifumanele yakhe, siyamazi uba uyi-enemy of man. So ndishiya nani ke bantu bangootata ikhalabashi uba ikhalabashi yethu masiyithatheni serious, lilifa esalishiyelwa ngoomama bethu eli. Siya kumcimbi olandelayo. Number 4, umcimbi we-immigration ngulona kanye siwuzele apha. Sifuna ukuthiya ke ngokuphakela umthakathi igama kuba ngamadoda aze nale nto ayithatha serious, athi make sure uba le nto izawuqhubekeka ibe solid. Abazujika noba kunini na, abazujika noba bafumane eziphi izigrogriso. Sifuna ukunikeza uphakela umthakathi igama. Sicinga ubana sifuna umnikeza noNgizwe igama. Qha igama likaNgizwe alikaveli ke. Mhlawumbi ke kuba uNgizwe sisambona ubana luhlanya lwethu uNgizwe noko, mhlawumbi singambiza uhlanya lwethu kuba uNgizwe is saying things that are thought provoking. Ezinye izinto ke ziyafuna ukuba aphesweyitwe there and there ukuba alungiswe. Besifuna ke la madoda amabini ngemisebenzi ayenzileyo sibe nawo amagama esiwabiza bona azabe ephuma apha ephondweni for umsebenzi ongaka abawenzileyo. Bazozazi uba xa behamba apha bamkelekile naphi na nandawoni na, bazawungena baphume apha kweli phondo lethu because of umsebenzi ongaka. Babonise ubunganga, ababonisa ndelelo xa befika bedibana neenkosi zalapha ephondweni, babonisa intlonipho engummangaliso even though singabantu abathile singabalapha ephondweni.
So siyafuna ke into yobana Ongizwe noPhakela Umthakathi sibe namagama esinowashiya nawo. Mna ke ndiyaproposa, mna ndingumntu ongxamayo. Mna benza kushiya nje igama eniza kuliva nina nani nikwazi ucebisa. Mna ndifuna ukushiya inoti ethi uPhakela Umthakathi. Ndingavuya uba singambiza uPhakela Umphakathi. Lijike likaPhakela Umthakathi alijikanga phofu. Umthakathi ngumphakathi, umphakathi ke sisizwe, simbize uPhakela Isizwe kuba ubukroti abubonisileyo bobomntu ozinikeleyo kwilizwe lakhe. So simshiye nelo gama singabantu balapha ephondweni. Ungizwe ke ndicinga ubana sakuyishiya ke yakhe ithoni uba singenzani njani. Lo mcimbi we-immigration ke untsokothile umcimbi we-immigration. Untsokothile umcimbi we-immigration kangangokubana andiyazi ubana yeyiphi indlela esinakwazi ukuyenza ngayo indaba ye-immigration. Siyafuna into yobana xa bezile apha nge-24 ke sibacele sizohlala nabo apha. Bendibasa yeyona item sakuyicoca xa sihleli sibanzi, bekuthiwa sakunoko saba iqela at least more than 5 kodwa sifanga more than 5. Ndinazo ke ii-points endizinotileyo ndiqonda uba zizawubande kakhulu for ubana sizicoce apha. Kodwa into endiyibonileyo about lo mcimbi we-immigration noba bokufika babaleke babheke kumaholo ethu, it's a very costly exercise. Heyi ikhosi laa nto le, laa nto le aba bokufika baya kulaa maholo, ngamaholo ethu. Azuba nazi-meetings ngoku thina because bahleli kumaholo ethu, bahleli kwiipaki zethu. Elandelayo ngoku funeka babe neethoyilethi, funeka i-safety kule ndawo yabo. Namapolisa bemele bahoye izidingo zethu. Umntu phaa uyaabhyuzwa, kukho umntu ohlaselwayo ngapha. Nanga amapolisa agcwele agadene naba bantu bokufika ngapha. Heyi, it's a costly exercise. Kangubana bendifuna into yobana kule immigration ke kuyohlalelwa phantsi kuthiwa siyayibona na i-example uba iziphumo zale nto uba zizawuphela zisithini. Because siyayibona nje phaa Sherwood alone uba kuqhutywa ngalaa snail pace singayiphela nonyaka abantu besahleli kulaa park, nanyaka ngaphela abantu besahleli phaa. So into esawufuneka uba siyiqwalaseleni ke le nto ye-immigration. Ndicinga fanele ubana mhlawumbi xa sidibene nabo ngalaa 24 noko ke sibacele ke sidlaneni indlebe ke kuhlalweni kwi-meeting esakwazi uba sakuyibona uba sakuyikhuphani njani le nto. No-number 5, nomcimbi wokusilethwa kwe-immigration according to intlupheko. Siyayibona uba iyaqhubeka le nto phakathi kwethu, ukuthi ongathi uyahlupheka sithi likwerekwere. Esimbonayo into yobana yena unamandla, soyisakala kumbiza ngekwerekwere. So iyabonakala ubana sinako udiscriminata kule nto yethu ye-immigration. Kuyafuneka silungisile ulwimi lwethu. Ndiyafuna ke into yobana iphondo ke ndiyalazi uba lizalwa ngabantu abaqiqileyo gqithi ukubana singoyiswa indlela ukubana singababiza njani abokufika, ibe ligama elifikeleleka kumntu wonke nabo bazive ubana alilo gama lilumezayo xa belithiwe. So yinto endicinga ubana yinto efuneka sikhe sihlaleleni phantsi silungisile, sikwazi ukuphesweyidana, siyipropozeni as well. Number 6, constitutional review. Mkhulu ye-constitutional review. Ndithunywe ngabantwana besikolo ngapha constitutional review because last year ngoMeyi, June kusabhmithwa iziphakamiso constitutional review. Into abavela nayo abantwana basibuza ukubana sivuyela njani into yoba singabantu abadala sibizwe ngegama le-direction sithi siyi-count. Ebengekho lo hlobo amagama obana singabizwa nge-South Africa because ingxaki esinayo apha into yobana sino-North Africa, siyazazi kwii-countries zase-North Africa. Sine-West Africa, siyazazi kwii-countries zase-West Africa. Sino-East Africa njalo, sino-Central Africa. ESouth Africa ngoku kukho umcelimngeni. Noba uyakhangela imephu ufuna into ese-South Africa, uzawuvezela izinto ezivela kwi-South of Africa, ii-countries ezivela e-South of Africa, ubona uba iconfyuza kwa uGoogle, iconfyuza kwa i-searching engine machines le nto. So iyafuna ulungiswa le nto eli gama. Abantwana ke bayibona zisuka bathi into esiyifuna ibe ngu-number 1, into yobana niyibona irayithi nani nakuba nibizwe ngegama le-direction ningabantu abadala because thina asikabi namandla ovota, asikabi namandla okwenza ii-decisions, kodwa ziziphakamiso esithi sicela nizifake kwi-constitutional review.
So siye sathi sawusubmitha safumanisa ubona sibhalelwa enye imbalelwano ngoku ethi masisubmithe enye i-constitutional review eye later. Sazibuza awu kanti asikaphendulwa nje leyo sasiyifakile for abantwana, kwenzeka ntoni singakaphendulwa le besiyifake for abantwana? So sinaloo ngxaki yobana abantwana xa besibuza bathi hayi mana nikho serious, ningootata bethu abangekho serious. Because kutheni kube kanti nangoku ayikakwazi ukwenzeka le nto yokubana nibe kanti kwi-constitutional review asikazifumani iimpendulo zokubana laa nto egama ide yakwaThwane nangayo. Ipalamente ithulele ntoni? Kakubana ke sizawuba nento esafuna siyibhalile ke ngoku singu-Humanity SA, siyothi la magama ke la ezaziphakamisa zithathwe ngabantwana ziphelele phi because abantwana basibuza. Sibanikeze iintsuku, uba basinikeze asinantsuku sibone uba sakwenzani njani uba cause funa siphinde sibuyele back siyobaxelela abantwana ubana kwenzeke ntoni. Kodwa siqonda uba singobantu ke thina aba-reactive abazawuhlala belinde ukubana kuzawuthwani. Saba proactive sathi nina abantwana bethu sinicela uba singenzani njani okwangoku for uba sikhabe siqhuba because abakaziphenduli ngala into. Yintoni eniyiphakamisayo? So nantsi ke ngoku into ebayiphakamiseleyo abantwana bethu. Abantwana bethu nantsi into bayiphakamisileyo. Ndiyaqhaqha ke ngoku, ndiyaqhaqha yiyo le nto iphakanyiswe ngabantwana bethu. Bathi abantwana bethu nantsi ke thina nto sicinga ukuyiphakamisa singabantwana okwangoku. Nje nisazama ningekakwazi ubana nizawusinikeza ntoni, nantsi into esiyiphakamisayo thina. Abantwana basiphakamisele le nto. Bathi abantwana balapha thina siza-identifya ngolu hlobo neflag. Nantsi iflag esifuna ukuyibona thina isisiphakamiso sethu salapha because kucacile asinagama mos siyikhawunti. So sisalikhangela igama, sisakhangela igama sicela sikhabe siba ne-flag account. So abantwana ke bayiphakamisile kangokuba nantsi ne-signature yomnye wabantwana baze athi oze nesisiphakamiso wayibeka ke ngoku iflag uba nantsi le nto zaba yiflag abaye banqwenela uba ibe kule khawunti while sisakhangela igama lekhawunti. Bathi ke ngoku apha sinengxaki nale flag. Kutsho abantwana bathi abantwana sinengxaki nale flag. Iflag ephathwa ngootata noomama bayibambe ngolu hlobo. Abayazi oomama uba u-red umele uhlala phi, ootata babambe iflag ngolu hlobo abayazi uba iflag ihlala njani. Obo bantu babambe iflag ngolu hlobo abayazi iflag ihlala njani. Kucacile ubana zange ifundiswe bantu into yoba iflag into emele iphathwa njani. So bathi ke ngoku siyayi-andastenda nathi noba ngoba iflag ibanjwe ngandlela zonke because khange kubekho mfundiso nokuhlobo noba bebefundisiwe abantu behleli bezawubhuda because ayikho into ebonisa ubana iphi icala eliphezulu liphi icala elisezantsi. So ayibonisi into phaa kwiflag ubana icala eliphezulu necala elisezantsi liphi. So bathi ke ngoku ngokwalo mfuziselo welanga umntu uyayazi uba ilanga livela phezulu lihle isandla ezijonge ezantsi. Wathi ilanga balibone livele phaa likhanyisa baza kuyazi abantu ubana eli langa lenzelwe into yokubana lisuka phezulu. Iflag umntu angasoze aphinde ayibhude ngoku. Once iflag ivele olo hlobo soze aphinde abhude flag. Umntu uyayazi uba iflag ibanjwa ngolu hlobo noba ubheke naphi na. Sibe siyohlazwa kumazwe sithi xa sifika kooma-World Cup sifika uba iflag olu hlobo ibanjwe ngalo ayifani nale nto bemele uba ibonakale ilula. So basikeze loo nto ukuba abantwana masongezeni ilanga apha. Bathi makongezwe ilanga. Bathi siyayiqaphela into yobana le flag u-black ufakwe ekoneni kuba le flag ngoku yayi-introdyuswa. Bayirisethile ke abantwana. Bathi ngoku yayi-introdyuswa le flag yayisithi zii-nations neento ezenzeka kule khawunti ezikhonvejayo ziyakhonveja ukubana ziqhubekeke zibonakalisa ubana zisebenza zinto enye. Bezikade zohlukene njengobana zivulekile zikade zohlukene ngoku ziyadibana ziyaqhubekeka zibheka phambili. Bathi yonke beyibuza bathi uphi u-black engaqhubekeki yena lo uthetha ngathi thina bantu beli lizwe kutheni ephela ekoneni engaqhubeki kodwa le flag bekuthiwe yenzela into yobana ziyadibana ziqhubekeke. Bathi unotshe asinokwazi uba iflag yethu u-black angaqhubekeki abe yi-part yale future sifuna ukuyibona eSouth Africa. Phofu ke ilizwe esingenagama because iflag ikhona ilizwe alikabi nalo igama. So silungisile uba kufuneka kubekho ilizwe elinegama. So ke besithi ke ngoku
bayidizayine into yobana siyazi uba kwi-continuity. Abantu abamnyama nabo bayipati le continuity. Bathi ke ngoku eli langa uzawuhlala engulaa yelo. Laa yelo usinikeza ukuthi zi-sun rays ezisuka from the top ezifika zafida umhlaba wethu. Yaba ngulo mhlaba unee-minerals zingaka. I-gold, more than 60% of the gold in this whole world isuka apha kulo mhlaba walapha. So bathi bayibonisa le gold uba mayigcinwe olwaa hlobo ubana siyazi uba umhlaba o-rich ngezimbiwa lo, onee-platinum, onee-diamond. So usahleli laa khala. Bathi ke ngeli langa lifike lalayita ne-prosperity uba loo green yi-forest esinayo kulo mhlaba wethu, ukutya esikutyayo okulo green, imfuyo esiyilimileyo etya apha nayo. So yonke u-agriculture wethu ubhilonga apha kulo green. Uba nazi ii-rays zafika zabetha ugreen, zaqhubekeka zayongena kumhlaba, zawenza nomhlaba wethu ngaphantsi waritsho kwawo. Bazothi ke ngoku besingenokwazi ukuzibona sino-green o-next to white ngokwe-design. If we got black ngokwe-design as an artist, black goes hand in hand with white. Awukwazi uba no-black okude no-white. So bathi awukwazi ke ngoku usinikeza u-white ozihambela yedwa unguzimele geqe, u-black engekho next to white. So ngaloo mazwi ke ngoku, kungaloo mazwi ubana u-black ibe kanti uyafakelwa nangapha azohambiselana kunye no-white. Siyazi uba u-black no-white bakunye. Kuthiwa ke musi sizi-struts of the zebra as the country esiphila kuyo. Awunokwazi ushuta the white stripe ucinge fana uba the whole zebra izawusurviva ngowusiye kufa u-white. Ungenoshuta u-black ucinge fana uba u-white uzawusurviva xa kufe u-black. So these two, they go hand in hand. You cannot shoot the other, you think the other will survive. So we need the black and white going hand in hand together. Then the resemblance of this black as well, ngohlobo ebambeke ngalo babemnise uhlobo ubana kaloku khumbula ukuba abelungu bambalwa kunabantu abamnyama. Lo black akamelanga abantu bamnyama bodwa. It's not only the blacks. The Chinese in South Africa are part of this black. Ngokohlobo bekudemarcatwa ngalo ngokwe-race. The Indians are part of this black. The Muslims are part of this black. The Coloureds are part of this black. The Sands, the Bush people are part of this black. So in all varieties, every other color besides white belongs to this black. So when you see this black as part of this country, you identify yourself with this color. Then you red samkhumbula bethuna ukuthi it's a communist party color red. It's a communist party color red. Kukuphalala kwegazi. Kukuphalala kwegazi u-red. Baveza u-red bana kukuphalala kwegazi. Naye umseki we-flag lowo ungumlungu wambona u-red usungulungile abe khona because nabo ii-flag zabo za-previously bezikade zinayo u-red. Zibonisa ukuphalala kwegazi labo kwii-wars bebenazo. Nathi zibonisa ukuphalala kwegazi lethu kwii-wars esiye saba nazo nathi. So sikwazi ulazi ubana le country yakhiwe ngokuphalala kwegazi labantu le. So that's why you must take good care of it. That's why you must protect by all means necessary. Yakhiwe ngokuphalala kwegazi labantu le country. So into engafunanga siyilibale le. Lo red ke ngoku on top of it all ubonisa uthando. Uthi thandanani lo red. Elaa gazi liphalele because of uthando. Laa red we-Valentines, laa red we-red roses, ngulo sifuna siphinde simbonise ubana thandanani ngalo red. That's why lo red simbeka ibe ngoyena uzawuhlala phezulu. Azokwazi ubonwa ngumntu wonke ubana ke kwaphalala igazi. But elaa gazi aliphalelanga into yobana siqhubeke sibe zii-enemies. Ibini igazi beliphalala into yobana abantu mabashiyeke bethandana bashiyekane. Then ublue ungabanikeza umfanekiso-ngqondo uba ublue ubonisa ntoni. Sesisithabathaba ke ublue. Lolu lwandle lwethu kublue. Lolu lwandle lwethu. Sesaa sky si-blue. Lo blue wethu. Yile beauty siyibona. Kuthiwa kuzo zonke into umntu eke wabeka amehlo kuwo. Kuzo zonke izinto umntu eke wabeka amehlo kuwo. Zange awabona into entle
njengamanzi olwandle. Kuthiwa that's why everyone whenever bethi bafuna uyophola, into esengqondweni kubo bacinga ngantoni? Bacinga ngamanzi olwandle uba ndiyophola, ndifuna ukubona uba bubhlu, ndifuna uba neengxaki zam ziyaphela xa ndibona ubhlu. The sky is also blue because it's a reflection of that ocean. Ubana you can see on top that the beauty of the ocean reflects to the top as well. So loo blue ukubaluleka kwakhe kukuthi see the beauty of life, see your oceans. We are the blessed country with the oceans. On top of it all, ke le ocean ke isinikeze the best of the best. We get the oil from this ocean. Iyambiwa i-oil apha, imbiwa kule ocean. Ii-resources zethu zifumaneka apha. Sifumene the fishes ezike zanambitheka kwezi oceans. We get eyona ndalo yake yabest kwezi oceans. The biggest mammal in the world ekuthiwa yi-whale, yintoni, white whale, ifumaneka in these oceans that ever been in this world. Kukho ifish ereke efunyenwe apha kuGompo kuphela, zange kosithiwa i-extinct, ayiphindi ifunyanwe, yazofunyanwa apha loo fish leyo. Kuthiwa yi-fossil fish. Loo fish leyo ke yayifumaneke kula manzi alapha. To tell you ukuthi the beauty of this ocean is so rare for the eyes, into yobana abantu bangaze bazobona ulwandle lwethu. On top of it all, ezi oceans zethu zisurrounda ii-islands ezibhilonga kuthi. I-Robben Island, that made ooMandela, that made ooNcele, ooMakana. The Robben Island ehamba iyoconnecta kwii-islands ezee-scientists ezi-under what you call, ii-scientists ezi-under ii-scientists lo mhlaba lo wezo islands u-under iSouth Africa. So that's how much I can tell you about i-flag, ukuthi umi njani umcimbi wayo. Ilanga ke bethuna ndiyicloser. The other reason ilanga ubana abantwana bacinge ne, the other reason abantwana bacinge ilanga into yobana we are closing the chapter of East London. So singathi singacloser i-chapter of East London as the good chapter we have ever come across. Siyazi uba ngoku we are taking over into ekuthiwa nguGompo. uGompo meaning siyayicloser i-chapter ka-East London. East London has been the only town that has ever been named after ukuvela kwelanga. Xa kuthiwa East kuthiwa kukuvela kwelanga. It's the only town in this country eyabizwa ngokuvela kwelanga. So sithi ke ngoku through that, this flag will resemble into yobana sisuka phi as a nation. Ubana sike sayidolophu ebizwa nge-East London esiyaziyo into yobana ilanga will always rise on us, and ilanga sicinga ukubana liyaze lingasithoneli. To close it ke ngoku, andiyiphethanga le ncwadi. Andiyiphethanga le ncwadi. Kukho incwadi ke apha ka-To Be Black ehambiselana nale flag eyayibhalwe ngumfana okuthiwa nguBandile Magibili, eyibhala nobawo u-S.K. Mkhaya. Ubawo u-S.K. Mkhaya ke ngoku atywisha into yobana le flag yenziwa nguye, kwathathwa u-black apha kuyo, kwashiywa ezinye ii-colours, u-black wasuswa kwezi colours. Sizama ubuyisa eso sidima sikabawo u-S.K. Mkhaya. U-S.K. Mkhaya inzalelwane yalapha ePondweni, usaphila nangoku. Ebethi xa ndiyonedliwanondlebe naye wathi impilo yakhe ayikho ntle, uyafuna uba siqhubeke phambili nalo mbono wale flag. So it's in dedication of ubawo uMkhayi ukuza ne-idea yembono yokubana sibe ne-flag for le country esakuyidicide ubana yintoni igama layo. Ndiyaphela.